Her günä ekmek. Çaardı Allah Adamı da sordu: Adam, neredäysin? Yaradılış, 3-cü baş, 9-cu er. Küçük uşaklar oynardılar saklambaç. Çıkıp içerdän, onnar saklanardılar neredä olursa. Onnar zor bulardılar biri-birini. Uşakların biri saklanmıştı bir büük içer çiçään ardına. Çiçään yaprakları yukardan saklardı onun kafasını, o kadar ki güüdesi uşaan kalardı belli. Bunu siiretmää pek şindi bir taraftan. Benim aklıma hemen geldi, nicä Adam hem Eva savaşarmışlar saklanmaa Allahtan fidannar arasında, bulunarak Eden başçasında, neresinä Allah görärdi pek açık, çünkü O var herkezi görän hem bilän Allah. Bu diildi uşak oyuncaa, bu diildi saklambaç. Adamlan Eva utandılar ondan, ki seslämedilär kendi Yaradıcısını, da idilär o meyvayı, angısını sımırlanmıştı imenää. Adamlan Eva döndülär Allahtan hem Onun sevgisindän. Onnar Onu seslämedilär. Ama genä dä Yaradıcı koolamadı onnarı üfkä arası, ama çaardı: Adam, neredesin? Elbetki, Allaha belliydi, neredä onnar bulunêrlar. O sadecä istärdi, onnar görsün, ne kadar Allah var acıgan. Uşaklar oynarkan her kerä bulamardılar biri-birini. O kadar ki tutalım aklımızda, ki Allah her kerä görer bizi hem biler bizim düşünmeklerimizi. Ölä, nicä Allah aarardı Adamlan Evayı, hep ölä büün Hristos aarêr büün herkezi. O kabletti ölüm kruçada, da bunnan gösterdi bizä kendi büük sevgiliini. Biz artık var nicä utanmayalım hem saklanmayalım Allahtan. Ne zaman hem nicä siz saklanardınız Allahtan? Nicä Allah sizi buldu?